subhanahu wa taala ítararé zitaiyé. Yá yó Allah subhanahu wa taala añárattú kiccú nái, sóhi, lekin añára nizor théngor mazé tíyaiyóre Allar modot loiyóre ítar loi mukabela goríyum de. Añára duniyar honó press giyátti modot noloiyum, añára duniyar honó tonzimottí modot noloiyum. Kiyólla añára zomin yíanor hókdar, añára zomin yían, añára asli bacinda, añára larái goríyóre ziyán añárattú asé, do suri, zetorilla ítarattú mariyóre saman asé, íin loi mukabela goríyóre añárar hók añára loiyum de. Lekin aññí onoráre yó mana gorír, Allar waste, rojaan, rojaan, honódin honó duniyar bodnam zomana terrorist group ókkol loi na onorá miliba, na añár Rohingya koum honikkáre milto diba, na añárattú tarár modot lager, na tará modot dile añára loiyum. Ótolla buli aññí acá gorír añár Rohingya koum. Yar baade aññí añár Rohingya koumoré kessú zoruri zoruri malumat dir, yián onorá cúndor gorí fúni loiba, buzí loiba. Sobse foila aññí ó maincór cúkuriya ada gorír, ze manúic niki Al Yakinor moukiforé, Al Yakinor zibá niki hádaf asé, yiánoré buzí faijjó. Ar Al Yakin loi muhábbot gorór, Al Yakinor báiyaindór, ARSAr báiyaindóre onorá juc dór, jozba dór, ar onorá añárar hár ekkánor mazé labbaik hoór, yiánor cúkuriya. Lekin fúañti fúañti yián onoráre zanai dito sair. Ó báiyain, onorá zeddúr hód asé, hódot táiba, hódottí tajawuz nogoríba. Yián onorár torfótti onoráre aññí rikuwes gorír, onorá aijja baade honódin nizor torfótti honó elan jari nogoríba. Añára yián hoóidde, añára yián buzídde, en hoiyóre. Bolke onorá sirif morkozor ikká sai táiba, morkoze zindala niki fésala goríbo índala óibo de. Ótolla buli aññí fura Rohingya koumoré yián zanaitó sair, aijja baade loti honóggua ARSAr báiyaindóre, ARSAre muhábbot goróinna zodi honókkan nizor torfótti zodi boyan namai de óile, yahá tak ke honóggua zodi añárar zimmadar ókkol edde zodi morkozor ejazot sára zodi honókkan boyan namai de óile, yián buzá zaibo de íbar yián zati, cóksi boyan, kétab, yiánor honó ejazot nái, yiánor honó hákikot nái, yián íbar zator torfótti hás gorí aiccé de. Ótolla buli aññí acá gorír honóggua maincé índala honó boyan no namaiba. Yar baade arekkán yián zanaitó sair. Aijja tok añára honó guruf loiyóre, honóggua guruf loi añárar ettefakiya no, ótolla buliyóre aññí yián fura koumoré zanaitó sair. Honóggua guruf zodi aiyóre, ARSAr nam loiyóre, Al Yakinor nam loiyóre zodi sañda goittó sa, fucá mage de óile, en hoó de óile, añára loiyóre hoó de ARSA loiyóre ek ói giyói, ítara añára loiyóre ek, añára loi juain ói giyói, en hoiyóre zodi sañda mage, ya oinno honókkan hotá hoó de óile, yián biccác no zaiba bilkul. Zodi índala óiye de óile, yiánor morkozottí elan gorá zaibo. Yar baade arekkán hotá óilde, aññí becá beci taajjub goijjí, bout din fúinni, yiánor mazé becá beci báfa sinta goijjí. Kessú báiyainde buzónot no aiyé, hon giya loiyóre, hon akol loiyóre, tará hoó de koumi komiti banaibálla toiyar óiye. Beci añci de hotá báiyain. Kessú báiyainde eçé kurbani der, kessú báiyainde eçé 24 gónta muotor giyar mazé kélar, onorá koumi komiti banaiyóre, itarar uore musallat óita, iín honódin ói fare né? Honódin ói no fare. Beci añci de hotá. Ze báiyainde niki eçé kurbani di fare, ze báiyainde niki eçé muot loi kélai fare, yián buzí loiyó, tará koumi komiti yó banai zane. Tará koumi komiti banai zane, koumi jorga yó tará banai zane. Ótolla buli yián fúni loiyó fura koumoré hoóidde. Zibá niki koumi komiti bonibo, incáallah, korib októr mazé íbar elan gorá zaibo. Sobse foila íbar ziín manúic luwa zaibo, íin murobbi ókkol Arkan zominottí luwa zaibo. Dusára morhalar mazé oinno duniyattí ziín niki añárar koumolla mukhlis asé, ze manúicoré niki añár koumottí lager, añár koum í báiyaindótti faida gorí faribó international sotar mazé, hé báiyain ínoré dusára morhalar mazé luwa zaibo. Yar baade arekkán aññí yiáno zanaitó sair. Añár fura duniyar mazé zedún niki Ruáingga báiyaindór lidar ókkol asó, oinno oinno danicwar ulamaye keram mehénnot ókkol gorór, ítarare hotá zanaitam sair. Hon hotá hoilé aijja tok hámica onorár baf, onorár mehénnot endilla óiye dé, hondilla buli hoilé hámica onorá tahakkum goijjó, onorá inti ziín niki 10 lak eçé Ruáingga koum asé, iínoré nise rakíyoré, onorá monmani goríyoré, zindala onorátti háçe, índala húkum solaiyó, índala onorár rai loiyoré hamoré age boçáiyo. Honódin muúmikká índala ar ói nofaribó. Aññí yián zanaitó sair, zedún niki onorá ham goríba, iín hámaha dakilottí, e geronottí onorattí mocowara gora foribó. Ar geronor matehet ówa foribó, geronor muwafekotor mazé ówa foribó. Onorar muwafekot zin niki asé, in geronor mutabek ói no fare honodin. Zetún fan niki geron walaye onorare muwafekot no ze. Kiyólla geron wala ficedde, séñsa hadde, decoré eri di no zade hín, hín asóli hókdar hon zominor mazé. Ótolla onora baáre giyó goi, onora aramot asó, e halotor mazé onora inore, e koum ibare, eçé zin asé, inore nizor matehet no banaiyó, bolke onora itarar matehet soliba de. Yá baade añí añár Ruáingga koumor nojuwanore kessú hotá hoitó sair. Ó mor nojuwan báiyain, onora Ruáingga koumor mustakbalor memar, onora, ó nojuwan ókkol, onora mustakbalor rocan foór ókkol, onora taalimor mazé beca beci zor do, taalimor mazé beca beci héyal do, taalimoré beca beci age baçó. Ó mor báiyain, mor Ruáingga báiyain, onora taalim foronor fore ze niki onora taalimottú añár koume faida faibo, iba uggwá beci boro faida, onora aijja no dehódde. Ótolla buli añí aca gorir onora elomoré jari rakíba, take elom iba, e elom inottí añár Ruáingga koum zin dakilor mazé asé, itara faida tuli faribán. Arekkán fúañti fúañti yiáno hoóir, ó báiyain, tuáñra saiyó, duniyar honóggua bodname zomana, honóggua terrorist group loiyóre tuáñra munsalek ói zaiba goi, ek ói zaiba goi, honódin índila ham no goijjó, ettor golot ham no goijjó, bolke tuáñra direct aiyóre ARSAr báiyain loiyóre aiyóre milo goi, tuáñrar báiyain zin e zominottí zin uiththé, Arkanor zominottí ín loi aiyóre mulakat goríyore, nizor hókolla buliyóre, nizor zominor hókolla, nizor tamam buniyadi hókolla aiyóre ARSAr báiyaindor fúañti loçó goi. Tuáñra duniyar honó terrorist group loiyóre tuáñra munsalek no óiyo, ek no óiyo, tarar hotá no fúinno. Yá baade añár Ruáingga koumoré, añár Ruáingga nojuwanoré yiáno hoóidde, ó báiyain, tuáñra aijja niki zibá niki duniyar mazé uggwá ganda ciz, muacararé ar insanoré hóraf gorí félar, zibá niki tablet buli hoó, tablet, nocar tablet, ibattú dure táiba. E nocar tablete nojuwan ókkolor zindigiré borbad gorí félar. E nocar tablet ibaye nojuwanor nojuwaniré borbad gorí félar, itarar zindigiré borbad gorí félar. Ar itarar háyator honókkan moksód baki no táke, e tablet ibaye índila gorí féla. Ótolla añí onorare e cizolla mana gorí de, e tablet ibattú dure táiba. Iba uggwá ziba beci muzir, iba uggwá beci boro ducmon insanor, e ciz ibattú ehtiyat goríba. Te aca gorí de onora añár hotá beci cúndor gorí buzí faijjó buliyóre. Ar yar fore, yá baade añí añár Ruáingga koum zin niki Arkanor zominor mazé asé, itarar, añár maa bóinaindor, añár murobbi ókkolor, añár nojuwan ókkolor beca beci cúkuriya ada gorír. Hon hotálla buli hoilé, itara nizor hókolla buli tíyaiyé de inolla buliyóre. Ó báiyain, Allah subhanahu wa taala ódin dure no, zedin niki Allah subhanahu wa taala añáráre añárar hók dibo, wallahil azim, ite añárar hókore rakí no faribo. Allar kosom háiyore hoóidde, Allar jalalotor kosom háiyore hoóidde, biiznillah, ite añárar hókore rakí no faribo. Kiyólla, ite zedin zulum asé, añáráre gorí felaiyé, ar zulumor hód ói giyói, ar zulum ar baki nái, ite añáráre zulum gorí no faribo ar. Ótolla buli tuáñrar beca beci cúkuriya, ze báiyain niki añár fúañti, añí Abu Ammar Jununir fúañti labbaik hoiyóre, ar ARSAr zedún niki nojuwan asé, inor fúañti tíyaiyóre, onora loçiyóre nizor hók loibálla tíyaiyó, yiánor beca beci cúkuriya. Ar añí yián onoráre fura Ruáingga koumoré zanaitó sair, wallahil azim, zodi e military itara zodi añáráre calai goré de, kiyólla yiáno zano tuáñra, añárattú eçé honó koum loi lorai nái. Añára e zomin yiánor mazé honó onno koumoré aijja tok no mariyó, yahá tok ke Ruáinggaré de no mari añára, híndilla óile añára honó koum loi añárar loi lorai nái, bolke añára military zalem itar loi añárar lorai. Ite zodi añáráre calai goijjé de óile, Allar kosom onora saiyó, e Arkanor zominoré italla háram gorí felaiyum, zomin yiánoré italla koborostan sitahola banai felaiyum, biiznillah, incaallah. E hotá inor fúañti añí añár koumottú añí ijazot saiyum. Añár hotáttú honókkan honó báiyaindóttú dilor mazé zodi toklif óiye de óile onora añáre maf gorí diba, lekin hákikot ziyán asé yián boyan gorón zoruri accíl. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصل اللهم وسلم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Becók Allah subhanahu wa taala koumor hálotore no bodole, ze koume niki nizor hálotore nize no bodole. Toi híndilla óiye de óile Allah subhanahu wa taala e zomanar mazé ótolla no bodole de óibo de féñlla, en hoiyóre nizor dilore buz di félo onora. Lekin uán no hoiyó, índila uindila golot nohóiyo. Kiyólla buli hoilé, aññí dekí de, añár koume nizor hálotoré bodolibálla toiyar óiye de tolla, Allah subhanahu wa taala añár koumor hálotoré bodolibálla toiyar ói giyói. Kiyólla Allah subhanahu wa taala formadde, وعد الله، وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.